Krisna, ini anak 10 tahun berasal dari Pangalengan. Ini katanya bisa menirukan suara-suara benda dan juga hewan seperti suara burung gitu. Suara siren, ambulans juga bisa gitu. Kalau aku sama sekali nggak ada talenta seperti itu. Nggak ada, yang penting mungkin kita bisa juga menyuarakan suara hati gitu ya, lebih keluar daripada pendem aja. Ya kan nanti nggak ada yang Sunsona jadi lama, durasi kita udah habis untuk hari ini. Berarti liputan ini juga akan menutup perjumpaan kita di hari ini. Terima kasih sudah menyaksikan Insert hari ini. Betul sekali, kita akan kembali lagi besok tentunya dengan Insert pagi jam 6.30 dan Insert siang jam 11.30 hanya di Trans TV Milik kita bersama. Happy weekend. Kucing. Kan, kucing. Ada cilik. Gede. Ulet tablet. Ulat. Bisa. Ayam mesuk. Pelembungan. Ang dagang jauh bisa beli. Kamu. When you're so in love, sometimes you gotta take a chance to break through. And when the Seperti itulah bakat dari seorang bocah bernama Krisna yang mampu menirukan berbagai macam suara aneh. Krisna yang tengah duduk di bangku kelas 2 sekolah dasar itu pun lihai menirukan suara-suara hewan dan benda-benda lain seperti suara burung,